Горӕт сыгъдӕг ӕмӕ аивӕй дарынц. Спецэкосервизы кусджытӕ ууыл архайынц. Архайын райдайынц суанг райсомы цыппар сахатӕй. Ӕдзух ӕхсӕнадон бынӕтты бырон кӕй ӕфснайынц, уымӕ гӕсгӕ кусджытӕ ӕмбарынц, сӕхи ӕмӕ сӕ алыварс адӕмы кӕй хъӕуы бахъахъхъӕнын коронавирусы низӕй. Сӕйраг мадзал та вакцинаци. Иммунизаци ацӕуыны курдиат бахастой фыццӕгӕм поликлиникӕмӕ. Дохтыртӕ бацӕттӕ кодтой хъӕугӕ уавӕртӕ, лӕмбынӕг сӕм ӕркастысты. Прививкӕ кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдонӕн абон скодтой Спутник V-йы фыццаг укол. Алкӕй дӕр хибарӕй уынынц, фӕрсынц, семӕ ныхас кӕнынц, сӕ низтӕй дӕр сӕ фӕрсынц, кусынц брӕттимӕ ӕмӕ сын тынг стыр тас и фӕрынчын кӕнынӕн. Мӕ уымӕ гӕсгӕ алкӕй дӕр нӕ кусджытӕй фӕнды саразын прививкӕтӕ. Ӕз ӕй ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнын, укол скодтон, не скодтон. Иннӕты ма сед кӕнон, уый бӕсты быть здоровым и рядом с кем общаешься, уыдон дӕр хъуамӕ ӕнӕниз уой.